Wanneer kun jij nu COVID-19-journaal naar in Sarantongo voor die de vrede tot 20 augustus, wechaba prespary nieuwsu die abitemaak dan aan COVID-19-virus. Na in biggron tapu weet je dat de besmettingen dan de Delta variant van COVID-19, is de ernstig en we je dat die na morgen gevaarlijk wong de Delta variant. En dan uh, way she ook to taki, desma di not taki spojiti, desma na da tesi ki hebi. En desma sma de tekis kraji, drape e de shwaki shwaki wang dene eran stak tumsi. Masana delta variant na delta variant m'probe if broko brokem chi so juno Delta variant. En wakker vallig snel. Hij praat serifi, heus en agau. Incubatietijd lig van deze maakaring dat want dat hij na tien sa hij te door dat ook toe ego boosnel snel. Maar a Delta variant na sadekariwang mutatie, en sana wa mutatie dat want dat af in alle de virus is abimutatie dat want dat af virus is ekkopieer in serifi hij mek trawang boosnel snel. En zo a kopi die a meki, a trawan da a meki, den dat kan de ego fout. En de fout dat die, den dat wekaar mutasi. En wat lof de mutasi dat die, kan de not not den er doere, den a noa effect. En kan de ine is ching nooit e vier Maar na den trawang om En dat meki, bij datra, Ingrid Krishna dat In tak makandre nga COVID-19 jurnal e sor ete walez na tapu op pres pari ade fo yo teki na COVID-19 spoiti. Fon nam kon nou di na delta varyant sute so edeka lok tou. Alade korona vaksen sa we teki na fo uno siki. E fo kisa COVID-19, fo uno siki hebi doro atoso en kande las lebi ook tou. Vaksinasi en jeppie. Voornam oktu, ook delta variant die de nou nou de die en tapu. We zitten na in die kondre de besmettingen e komoran aan moro. En dat die na voor a delta variant sute en de kong. Maar toch we desma na in atoso den dat ne furu. Dus voor nou tisa sikidisi en sikid er een stuk dat kan doen na teka spoiting. Iereno, no e dati pen i u goro goro you know so de long dat na eigenlijk de moro prespari di de de moro san di de dikasori taki delta variant de nasting because na dat onder suku sorry de stuka man de ma stuka tori en de man di stak tak san kamp san no take is san di si da kadi kamp parak ser taki now one chief for kisi no no Na soko vet, e tja ren sref nou. Na soko vet, e waka nou. Meks ma kan prakser tak yere, na ten fa grip din bok isi. Na ten fa frikoutou din bok isi. Des, des ma e gwa, di frenti fessa, des ma e gwe got chele, na let drape, asan donk. Na let drape, i ka chisman cheri famiri. Des nou onders hata pistor disi. Des ma stuka tori, en de man tak aprespari sani,

Minester verteri tak nou an gevaalik situasy foudi den delta case desma di kisi nasiki na nga delta varyant hebi nou. Na fosmak ba. En a tou ter den fo dat wan tak morosman ook tou kan kisa delta varyant bikas desma di se praten gi trawang. En a tou tak ki, lek fa minister Ramadin Chaka Fesi, tak na delta varyant disi en avas fa ay praten srevi ay abara, nak boon snel. Dus dat wan taki a de prinsipari tak we go test serefi. Bikasi if you abina delta variant de sikte sintoon fushi tak you siki mi vertere di jones rok ba. A moro ernstig di desma di no teka spoiti. En dat meki a de taki u go test. Ala si na in kondre gran lanti proberi fu poti presi pesma kan go test. Dus no siribi no wakti no denk tak no no. Ef yu fir taki, yu siki. Den san dim kari. Botro noso lek fa we takeng. Yu goro goro e hachu e dati. Go test. Ala se yi gran lan ti sorgu taki. Den pres pedes makan tek den test. Ala den san dat e waka ook tou efisyen. Den waka bong. Des trafas nou de. Lek fa minister taki. Go test. Famili dan lakman. Mo broko brokom u no. Mo tak abra desma die elas libi. Desma ook toe de esiki kevalek. Fo di we shitaki desma neteki na vaccinasi na spoyti. Ten nan anu na beste bescherming na moro bescherming tegen ala ernstig ziekki en ook toe fo libi in na pistordisi. Na tek vaccinasi.

no no de u kanteri tak na pesa 194 dusu sma ci sina spoiti e fu de sma di sina 103 dusu something ok to kisa ersto wan en 90 dusu klarikba tek ala tu dus da tu tera la de sefer di spotasi da we sitat na ci fu ala sma de libina ini sernang tek ina spoiti ad da yu ete mek yu ook tu de ina percentage dati fa ko moro furu famiri u koshita ki asorle ki dorosisma den dati ne twaifel den dat elonte ka spoiti moro snel leki ki fwijaso na ja sona ini sa na kondre en dat u koshi di u chawaf city na inina sara krichi khabit pe goutman e suku goutu mikas dape do da koshita ki des ma de suku goutu ma na funam ku de brashonsma The man at e spoiti, and the smadeli bidappe, then that a twifle, then that no wani Because in a habit, yesita kwan lo sma to di drape illegal ma toku de longo teki na vaccination. Because then tak we yere uja illegal ma wefreda corona moro le na spoiti. and.

no dry dry no wakti no archi false info o me lees me verteru na pistor we sitaki en kan de atran aftaken ma we sitaki wa losma di no be wan go te sma di e archi false news su famiri e las libi para que archi aladen yosti info fu na ministeria fu go sonta fersi BOG okay, na

sa meki mmataa libi i gramma nanga i pikintaa libi oa efu i teki asiki oate daa kan tyai dede k libi nmie deeainisaanai ulasi efu sataa sik akisi a tekasii dan no dede fasiimiwani rp ala smao tai ala samaasiitasitinou arki de sad saataina social media den sasan l ainiu telefon facebook anga de sandnasosoleesmae Anu no abe na one mil pasa yar sama ini gonta pu di tekas poitia. Sana ya na abe na hundred two fil sama di tekas politia. Na wasanya dudu ete. akang akan itu one leisi akan dati ini one dozen sama teke. Da kan de one one nomo abi bopal de kelakte dat kan. Ala enya la sanya adeso. Ma me roupou op taki ugo go tekas politia, as politia as dis nede kar dede. Ena pasikidis dis kisi a ugo go kiriu efi abi under lekan de andunenge. tekas poitia.